Авиалесоохранаын заводитасны дасьтыны парашютист-десантникъясӧс пӧжарысь виччысян кад кежлӧ. Буретш ӧні, февральын, видлалӧны республикаса юкӧнъясӧн веськӧдлысьяслысь тӧдӧмлунъяс да видзӧдӧны, дасьӧсь-ӧ найӧ велӧдны ас би кусӧдан котыръяс. Ставроссияса тренировкаяс мунасны кык вежон чӧж: медводдзаыс теория, бӧрын практика. На спусковом устройстве КСК. Витысь лэччам Ми-8 вертолёт вылысь и 12-ысь чеччыштам парашютӧн Ан-2 самолётсянь. Сувтӧдӧм могъясын зільӧ миян инструктор Сергей Мухамадиев. Мужичӧй бура сдайтіс колана нормативъяс, кусӧдчӧм кузя экзаменъяс, мездысьны дасьтысьӧм, радио йитчӧм да мукӧд колана туйвизьяс серти. Мы в первую очередь разбираем имеющиеся. Медводз ми видлалам кусӧдчан выль эмбур. Медшӧрыс — петкӧдлыны тайӧ туйвизьын став колана уджсӧ да кутшӧм вежсьӧмъяс пӧртчисны. Федеральнӧй авиалесоохрана серти 90 процентысь унджык вӧр ылі инъясын, кытчӧ сьӧкыд воӧдчыны. Комиын, шуам, вӧрыс 36 гектар мында. Кусӧдчыны татшӧм ыджыд инын вермӧны сӧмын десантникъяс.